Ni newydd fod yn dathlu canmlwyddiant geni un o'n beirdd pwysica ni. Mae ni dal wrthi'n dathlu. Mae modd dweud mai fe yw'r pwysica rheini sy'n sgwennu Saesneg. Yn sicr ar enwoca. Fe ganed yn 1913 1914. yng Nghaerdydd, a'i fagu diweddarach yng Nghaergybi. Beth? Wy'n sôn wrth gwrs am Dylan R.S. Thomas. Fi yw Damien Walford Davies, ac fel athro yn Ysgol Saesneg Prifysgol Caerdydd, wy'n arbenigo ar waith Dylan Thomas. Eleni ydi canmlwyddiant i eni. A fi yw Jason Walford Davies, ac fel cyfarwyddwr yng nghanolfan ymchwil R.S. Thomas ym Mangor, rydw i'n arbenigo ar waith R.S. Y llynedd oedd canmlwyddiant i eni ond chafodd e ddim hanner cymaint o sylw a Dylan. Mae'r ddau fardd wedi rhannu pobl eriod. Y perfformiwr bohemaidd a gyfleidwyd gan America, Neu'r offeiriad mwy syber ym mhen draw Penllyn. Un peth sy'n sicr, mae Dylan fel petai'n cael y sylw i gyd, a rhyw deimlo rydw i, fel un sy'n gweithio ar RS, i fod wedi fwrwy'r cysgod. Llynedd o'n i dathlu RS. Damien, ti'n meddwl ar ddiwedd y flwyddyn fel hyn bod ni wedi cael digon ar y diwydiant Dylan yma? Ond Lenny yw dathlu a Dylan. Ti'n gweithio i? Jason, derin ôl fan hyn. Derin ôl fan hyn.